Well, it's a sunny day. I feel brand new. There's about a million things that I could do. Whoa, would you like to do them too? Yeah. Well, it's a big wide world and it's waiting for me and you. Let's look around. Favorita, Pip. Y esta es la mía. Estas hojas me recuerdan a ustedes. No estoy seguro por qué. ¿Cuál es tu hoja favorita, Quack? Ah, me alegra que preguntes. ¿Eso no es una hoja? No, pero es hojística. ¿Ah, hojística? Bueno, proviene de un árbol como las hojas y cayó de uno igual que una hoja, pero... Te la puedes comer y te la puedes poner. Eso la hace mejor que una hoja. ¡Oh, no! ¡El viento se está tomando nuestras hojas! ¡Oye, detente! ¡Ese viento es muy ventoso! ¡No te perderé de vista! ¡Perdimos nuestras hojas! ¡Yeah! Me pondría en el sol para siempre. Yo también. ¡Hola, niño castor! ¿Necesitas algo? Sí, ya casi termino mi dique. No creerán lo grande que es. Gracias por enseñarnos tu dique, niño castor. Lo hice yo solito. Tuve que roer, roer y roer los árboles, buscar palos y ramitas y ponerle lodo. ¡Ah! Lo único que no me gusta es que es húmedo y hace frío aquí. No para los castores. Los castores nunca sienten frío ni humedad. Mi lata estaba cálida esta mañana. ¿Te acuerdas? No tiene sentido. ¿Por qué hace calor en mi casa, pero no en la del niño castor? ¿Será porque los castores somos especiales? No. Podría ser que tu dique está en un estanque bajo la sombra y que mi casa está bajo el sol. ¡Por supuesto! ¡Qué inteligente eres! ¡Vamos a donde hace más calor! ¡Adiós, niño castor! ¡Ven a visitarnos cuando te canses de tu dique! ¡Lo haré! Aunque los castores nunca se cansan. ¡Ñam, ñam, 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 ñam! El azul es mi color favorito. Yo pensaba que el rojo era tu color favorito. Bueno, creo que me gustan los pájaros rojos y los cielos azules. ¿Les gustaría saber cuál es mi color favorito? ¡Castor! Ese no es un color. ¿Por qué no? Porque no lo es. Los castores son animales. Los colores no son animales. ¡Ah! Entonces, cielo es mi color favorito. El cielo tampoco es un color. Es lo que está sobre nuestras cabezas. El color del cielo es azul. ¿No querrás decir más bien gris? No, quiero decir... Oh, no. Hace un minuto el cielo era azul y claro. Y ahora está gris y nublado. Oh, ¿va a llover? Ojalá llueva.
¡Mi dique necesita lluvia! ¡Hola, nubes! ¿Pueden hacer que llueva? Las nubes no escuchan a los castores. ¿Por qué no? ¿Acaso tengo que explicarte todo? Hay nubes finas y esponjosas, nubes grises y nubes blancas, pero ninguna escucha a los castores. ¡Lluvia! ¡Lluvia! Gracias, niño castor. De nada. Gracias, nubes. Ah, no hay nada como la lluvia. Qué bonita la lluvia. Con charcos para patos. ¿Por qué son tan ruidosos los patos? Me voy a mi estanque. Avísenme si me necesitan. Así. Y órale, jiu, y órale, jiu, y órale, jiu. De repente hay silencio. Lo sé, el pato se fue. Pero también es que ya no escucho la lluvia. Tal vez es seguro salir. A ver. Todavía hace frío. Al menos no está lloviendo. ¿Qué son estas pelusas blancas? No sé. Parecen como esponjas. ¡Qué lindas! ¿Habrán más? ¡Oh! ¡El cielo está lleno de ellas! ¡Sí! ¡Yuhu! Oigan, hagan silencio. Los patos estamos durmiendo. ¡Qué ruidosos son esos pájaros! Peep has a website. Science, games, and lots more fun. All at peepinthebigwideworld.org. PBS Kids.